Countdown USA ベストヒット USA 全米シングルチャートトップ20の発表です。アメリカの代表的な音楽業界ラジオ&レコーズが選びました今週のシングルトップ20。さあどんな順位になっているでしょうか。早速20位から発表します。Number 20 Rick Astley Never Gonna Give You Up 20位初登場です。Number 19 Gloria Estefan and Miami Sound Machine Can't Stay Away From You 19位初登場。Number 18 George Michael Father Figure 18位初登場です。Number 17 Patrick Swayze She's Like the Wind 17位初登場。Number 16 Natalie Cole I Live For Your Love 2ポイントアップです。Number 15 George Harrison Got My Mind Set On You 9ポイント大きくダウン。Number 14 Fleetwood Mac Everywhere 3ポイントアップです。Number 13 Bruce Springsteen Tunnel of Love 2ポイントアップ。Number 12 Elton John Candle in the Wind 4ポイントダウンです。Number 11 Paul Carrick Don't Shed a Tear 3ポイントアップ。Number 10 Foreigner Say You Will 3ポイントアップです。Number 9 Prince I Could Never Take the Place of Your Man 9位変わらず。Number 8 Pet Shop Boys and Dusty Springfield What Have I Done to Deserve This 4ポイントアップです。Number 7 Eric Carmen Hungry Eyes 3ポイントアップ。Number 6 Roger I Want to Be Your Man 1ポイントアップです。Number 5 Michael Jackson The Way You Make Me Feel 4ポイントダウン。Number 4 Expose Seasons Change 1ポイントアップです。Number 3 Bangles Hazy Shade of Winter 1ポイントアップ。Number 2 Tiffany Could Have Been 1ポイントアップ。And this week's number 1 In Excess Need You Tonight